Ysbryd y Goedwig. Ar ben arall y dref, ar y ffin gydag ysgol Dafydd, mae coedwig. Mae'n dymor yr hydref a dael y coedwig yn gorwedd ar y llawr, yn crensian yn uchel wrth i Dafydd lusgo ei draed, a dianc ymhellach o gyfeiriad ei ysgol. Dydy Dafydd ddim yn hoffi'r ysgol. Y tri peth gweithaf. 1. Gwersi maths. Y lluosi, rhannu a'r holl bethau arall doedd yn methu cofio. 2. Ei athro. Y person sy'n dysgu'r rhannu a'r lluosi iddo. 3. Y ffaith bod popeth yn y Gymraeg. Beth yw pwynt siarad Cymraeg pan mae popeth tu allan i'r ysgol yn Saesneg? Wrth iddo gerdded trwy'r goedwig, mae'n cofio am yr unig dro arall pan roedd o yma. Tymor yr haf oedd hi, sawl blwyddyn yn ôl. Roedd hi'n ddiwrnod braf, cynnes, ac roedd yn fachgen bach yn cerdded yn ofalus trwy'r coed gwyrdd gan dal llaw ei fam yn dyn. Heddiw, mae'n le gwahanol iawn. Mae'n dywyll, yn oer, a'r coed mawr tal yn taflu cysgodion tywyll ar hyd y lle. Nid yw ei fam yma i ddal ei law, ac ei bod hi'n nosi'n gynnar, parhaodd Dafydd i gerdded ymhellach. Yn sydyn, ymddangosodd ffigwr yng nghanol canhengau isel y coed. Stopiodd Dafydd yn ei unfan, roedd yn chwilfrydig. Pwy a beth oedd hwn? Cerddodd ymlaen yn araf, un cam ar y tro, nes ei fod yn sefyll 2 fetr i ffwrdd. Menyw oedd hi, yn gwisgo clogyn o ryw fath a'r wisg yn cwrdd â dail y llawr. Wrth edrych eto, gwelodd Dafydd bod y dail fel petai nhw'n rhan o'r clogyn, a blodau hefyd. Roedd ganddi wallt hir ac wrth i'r gwynt gryfhau, dechreuodd ei gwallt gael ei dynnu i bob gyfeiriad, fel petai'r gwynt yn ceisio ei chipio. Dechreuodd y fenyw grio'n dawel. Doedd Dafydd ddim yn gwybod beth i'w wneud, a doedd neb yma i'w helpu. Wrth i'r gwynt gryfhau, dechreuodd y fenyw ddiflannu, a'r dail o'u chwmpas yn troi a throi fel petai nhw'n dawnsio, cyn iddyn nhw ddiflannu hefyd. Tawelodd y gwynt. Rhwbiodd Dafydd ei lygaid, roedd wedi drysu'n lan. Pwy oedd hi? Pam ei bod hi yn y goedwig ar ei phen ei hun? Pam oedd hi'n crio? Oedd wedi dychmygu'r cyfan, neu oedd ei ddychymyg yn chwarae tricio arno? Daeth sgrech erchyll, sŵn tyllian yn crio ac yn atseiniad trwy wacter y coedwig. Dechreuodd Dafydd redeg. Bang! Baglodd ar un o wreiddiau'r coed, tarodd ei ben yn erbyn rhywbeth caled ar lawr tywyll y goedwig. Oriau'n ddiweddarach, daeth ato ei hun. Cododd ei ben a llusgodd ei gorff yn araf o lawr tywyll y goedwig. Wrth iddo eistedd yno'n ddryslyd, roedd rhywun o'i flaen yn syllu i fyw ei lygaid. Hi, y fenyw a welodd yn gynharach. Beth oed ti'n gwneud yma yn fy nghoedwig i, fachgen bach? Holodd y fenyw chwilfrydig. What? Who are you? Gofynnodd Dafydd. Roedd wedi drysu'n lan. Pwy oedd hi? Sut mae hi'n gallu siarad Cymraeg? Does neb yn siarad Cymraeg tu allan i'r ysgol fel arfer. Doedd dim ymateb gan y fenyw. Syllodd arno gyda llygad gwag, ceisiodd Dafydd eto, yn y Gymraeg y tro hwn. Fy enw i yw Dafydd. Rydw i wedi dianc o'r ysgol. Cynhesodd llygad y fenyw a daeth ymateb. Dafydd, wyt ti'n bell o dy gartref. Cer o ma nawr wir i ti gael bod yn saff. Defnyddiodd Dafydd y goeden gerllaw i'w helpu i godi ar ei draed yn ofalus. But, what happened? I'm confused, medde Dafydd. Roedd yn methu deall yr hyn oedd wedi digwydd yn yr oriau ysgadael yr ysgol. Edrychodd y fenyw arno unwaith eto, gyda llygad yn wag. Pam roedd Dafydd yn dewis siarad Saesneg? Dafydd, defnyddio dy iaith go iawn. Defnyddio dy Gymraeg yn wir. Cer nôl cyn i'r goledd y flannu'n llwyr. Dydy'r goedwig ddim yn le i blant bach. Roedd Dafydd yn ofnus, roedd byd y goedwig yn wahanol i'r byd tu allan. Roedd y coed tywyll yn ei ddychryn a'r gwynt yn parhau i godi. Ei fod yn awyddus i wybod mwy am y fenyw ar hyn oedd wedi digwydd, roedd hi'n bwysicach i fynd nôl adref. Pa ffordd mae adref? Holodd i'r fenyw o'i flaen.
Llenwodd llygad ei fenyw â balchder, gwenodd a phwyntiodd ac gyfeiriad y dref. Diolch, medde Dafydd gan nodio a gwenu. Gwenodd y fenyw yn gynnes a chymryd cam yn ôl. Nodiodd Dafydd cyn cerdded ymlaen trwy'r dail. Yn sydyn, dechreuodd y gwynt ei wthio ymlaen nes ei fod yn rhedeg, yn gyflymach a chyflymach, bron fel petai'n hedfan trwy'r dail, a'r gwynt yn egludo'n saff yr holl ffordd adref. Nad oedd o yn yr ysgol, roedd Dafydd wedi dysgu sawl gwers pwysig iawn heddiw.